Ok, televidente, nos ta ban continua cu nos programa. For di awor mi ta bisa lo mi bay tosa. Ya, bosan disculpa mi for di awor. Un pica anuncia adelanta, e pordon ta bin dobel. Oh no. Gwendel Bon, hopi bon. Gwendel Mercelina, bon tardi. Danki meneer Glenn. No, sigur, prome lugar, feliz aña pa tur hende. I tambe pronto recuperacion pasobra mi sa cu bo mester di dje pa bo por sigui yuda bo stamina si ta e cos mas forsa. Anto tambe un feliz dia mundial pa di braille, so awe ta un dia interesante pa manera hendenan cu desabilidad visual manera ami, pa e hendenan cu no ta mira mes ta usa braille. Anto ta un dia cu bo ta pone tika atencion. Great, great. Anto mira ta awe bo a pensa cu mi. Si. Ta bo mira no, ta bo mira. No ta pasa por nada. Sigur, sigur. Awor, Gwendel Mercelina ta seca mi pasobra for di mi kersa ta for na Parlatina di cu mi ora nos ta ta papia aki den, el a app mi, no ta fea na, no? Ba Ta app bisa december, si, mi, di december. ba bisa mi, ora mi yega mi ke mi splica, ora cu ta tin henter e Si, e kiskis discusion. entre, entre Lobo Martinez cu, cu sobranan cu a bay, y naturalmente tin preguntanan cu pueblo tin, anto mi ta kere Ta bon pa nos tende di bo banda kon abo ta mira e totalidat di biahenan. Semper bai nos t'ei pa sirbi. Den e kuadro aki ami ta mira atrobe. Nos tin ku komprende ku ta bishita di trabou bo ta hasi, ke men ta parti di bo trabou. Komo parlamentario, anto ta p'esei mi ta kere ta importante semper bo por keda edifiká, informá komunidat kiko ta un tarea parlamentario. Bo tin ku skrutiná, kontrolá gobièrnu, pero bo ta representante di pueblo, bo tin un bo ta multifunshonal. I ta p'esei tambe den kuadro bo tin un tareanan sierto grado diplomátiko. I entre nan tambe, por ehèmpel, Parlatino ta un órgano, ta órgano legislativo di Latinoamérika i Karibe. Anto e forsa di esei, Kòrsou ta parti di dje, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, bo tin Peru, bo tin Latinoamérika kasi kompleto, Panama, Cuba, Puerto Rico tabata forma parti di dje, pero awoki no mas, pero mi ta kere mirando cambionan cu tin rondó tambe lo bini. Dus ta ta cosnan cu nos tin cu realisa cu ta un organo mesun cos cu Parlamento, pero na nivel mas grandi. Den e cuadro ey nos como Kòrsou por ta hopi orguyoso riba e impactonan cu nos a bin haci den formacion, por ehempel di ta tin un Ricardo Elhage cu tabata presidente di e organo ei. Lasto aki segun meneer Glenn tambe a pasa un entrevista di un parlamentario na Sint Maarten. Anto kon e ta konta di su tempu, di kuantu impakto e e biahenan di Parlatino, kuantu kontaktonan el a keda kuné. I bo ta mira e impaktonan ei kiko e e por a splika di dje. Despues di dies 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 mi ta kere hopi kos pasobra pa ami e ta un refleho si di mira ku tin ora nos pueblo no a komprondé ku parlamento su tarea no ta konseho insular. Pasobra hopi hende ta drenta pensando ku ta konseho insular. Dus ku ta e nivel di hou bo mes bezig ku neti-gretis. Pero bo tin ku hou bo mes bezig ku maneho di un pais. Ta pasobra bo ta un pais awoki, bo no ta un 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 estado insular. Anto si ta kosnan tiki doló di Antias, pero ta kosnan ku nos a siña den proseso di madurashon. Anto mi ta kere ku hopi bia komunidat ta ta mira e e biahe e biahenan ta pa ami ta bishita di trabou, mishon di trabou, Ami sigur ta hende ku a invertí ta promé bia ku den parlamento mester tin parlamentarionan ku a invertí di nan mes pa hasi e tipo di biahenan aki. Dikon? Pasobra mi tin un voorsprong. Ipko ta biniendo Kòrsou febrüari por ehèmpel, no tin un parlamentario, pa kolmo un ta biniendo ku mi ta bai topa kuné dia djesun aki, no no tin un parlamentario di di parti dje komishonnan di Reino ku no konosé Gwendel Mercelina por ehèmpel, sin ku ami ta den komishon di Reino. Dus e ta e forsa ku bo ta usa den e tipo di bishitanan di trabou aki i ki impakto bo ke logra pa bo pais. Pero e ta keda dependiente pasobra bo ta un representante di pueblo, kada representante di pueblo ta mira na nan forma. Dus bo tin ku sòru di hasié bon i e kos pa ami ta mira mas importante den e echo ku un hende mester wak étika di trabou di un parlamentario. E pasobra e trabou ku un hende ta hasi por ta afó, hende ta kere ku e ta e ta E bo no ta mir'é. Ta e mesun kos ku e hende ta hasi na Kòrsou e ta hasi anan tambe. Pasobra ta e hende ei. Anto e no e no bo no por yuda i ayera señor Justiana, Sidney Bicho Justiana a bisa ku eigenlijk ami no mi no ke menshoná e palabra ta ineptitut. ku ta ku ta sobresalí, e ta vervelend, pasobra hopi biaha nan ta bisa papia di bèrdat no ta en stul p'e sinta, pero ta bon si bo por splika i pasobra ami ke duna mas oportunidat na e generashon siguiente. E kosnan ei ta hasi ku bo ta ku bo ta habri bo horizonte. Bo no por ta parti di un isla anto pensa ku ta di Watamula pa Punt Kanon so tin solushon. Bo mester por mira kosnan otro, pero mi ta komprendé ku hende ke mira kosnan mas palpabel. Konkreto. Hende ke mira kosnan, kiko a sali for di esaki. Anto hopi bia, su no sa papia hoy, pero hopi bia loke ku sali for dje biahenan aki, e hende nunka lo bisa bo ku ta fo'i Parlatino mas aki. Ku ta for di Komishon di Reino mas bin kuné, òf biahenan interparlamentair Koninkrijksoverleg. E parlamentario no ta bisa bo, pero ayera por ehèmpel un señor Maxentje ta splika bo di kuantu el a saka i hinka den e trabou ku el a hasi, por ehèmpel na hasi preguntanan na minister, ta unu. Skibi kartanan dediká riba e tópikonan spesífiko unda nan ta haña riba e kuadro ei ku ta tareanan parlamentario. No solamente esei, tabata tin, segun mi basta bia, ku tabatin invitashonnan òf di komishonnan ku a bin Kòrsou, pero kisas no a wòrdu bon kubrí ku komunidat a mira e impakto. Pero mi sa ku por ehèmpel e komishon di edukashon ku señor Yeung Nita i tambe señor Seferina ta den, nan ta bai tin e aña aki mes tambe hopi chèns promé ku mitar di aña ku e komishon tambe ta bai bin Kòrsou, kimen ku senadornan i diputadonan di otro parti. ta bay bini pa nan bay discuti riba e cierto trayectonan importante cu a cana. Kimi mas mi por mi por mi por menciona como ehempel? Cosnan cu mi no mag lubida. Si no ta pa Parlatino, awe Corsou, Aruba y Sint Maarten, por ehempel, no por a haña e representacion di Reino manera tine den Nacionnan Uni. Dicon? Pasobra Parlatino su, ke ta un cos concreto. Parlatino su influensha tabata ta pa Hulanda mester rekonosé ku e e e paisnan ei tambe ta paisnan ta. Anto e dje forma ei a yuda komo komo un órgano legislativo di fortifiká e ròl den e e parti di asosiashon komo miembro den Nashonnan Uní. Parlatino su influensha riba órganonan internashonal ta masha grandi mes. Si no ta pa motibu di Parlatino, por ehèmpel bo no tin nos presidente di parlamento, awor aki Shariati America Eduarda, ku ta forma parti ku un asiento den Eurolat. Ke men Eurolat ta mane e e e e e Euro ku Latinoamerika. Dus e e plataforma di akuerdo di Europa ku Latinoamerika. Dus e e e ideanan bo tin un asiento komo Kòrsou dor di Parlatino. Ke no ta e no ta bin dor di Reino, e ta bin dor di Parlatino ku Kòrsou tin un asiento ideanan. Di mes semper bai tin relatonan riba esei, pero bèrdat mi ta kere ku mester kuminsá hasi esakinan muchu mas públiko. Den e reunion di presupuesto último, mi a hasi tur minister, por ehèmpel, pregunta riba e kuadro ei di nan. Anto nan ta bisa bo, nos a manda relato, anto mi ta kontento ku pueblo por tende kos ei. Paso mañan bo por bin kuestioná i e diferensha por ehèmpel di un minister biahando i un parlamentario biahando, e minister por ehèmpel ta bai ku masha hopi ámtenar. E ta bai ku ámtenar, e ta bai ku kabinèt, e ta bai ku e mes. Hende no ta sa. Un parlamentario ta e. Dus ta p'esei bo tin binti un asiento ta e. E efecto cu e tin efo, hende ta pensa, ah no, ta masha cos. E parlamentario ta un daggeldvergoeding e ta haña, anto riba e daggeldvergoeding ei e tin cu cubri su estadia, su hotel y su, laga nos bisa, food and beverage. Kico bo ta come. Y transporte. Na momento cu esey sosode, por ehempel un minister, no ta esey ta e caso, e ta haña daggeldvergoeding plus nan ta cubri tur e necesarionan, estadia, etcetera, cu cu e minister mester haña. Ke men por comprende e diferencianan esey caba. Y den parlamento e presupuesto di biahe no ta ni 2% den of e e laga nos bisa e pòst di biahe no ta ni 1% ni 2% di e totalidat di 21 miyon ku e presupuesto di parlamento ta. Dus ami ta bira semper nos tin ku wak e efektividat di esei, tin mas muchu mas kos pa nos por hasi pero komo parti di bo trabou bishita di trabounan tambe ta importante meskos ku mi mi ta bai bishita Pro Bista. Òf mi ta bai bishita SGR òf tin otro bishitanan di trabou ku ta bin, pero solamente esaki ta pafó. Ku tin parlamentarionan ta skohe pa esei no ta parti di nan, ta nan eskoho. Ya, pero, pero ora bo tende ku un pòst di 400.000 a kaba òf 500.000 a kaba, e ta zona masha hopi pa biahe. Mi ta, mi ta, mi ta komprendé. Di parlamento, pa mi bai tra, pa mi bai trae loke bo a splika, señor Mercelina, esun di minister bèrdat e por sali hopi mas di loke nos por ni pensa, pero netamente riba esun di parlamento, ku 500.000 por kaba òf 400.000 por kaba, e ta zona segun mi masha masha hopi sèn mes. Pa un, laga nos bisa, Anto den un pa aña i binti dos un aña. parlamentario, Den un aña no i lubida, mei. pa 21 parlamentario ku grefi, Sí. no lubida pasobra grefi ta dor ku nan ta bo ta tende nan, ku grefi e no ta hopi, E no ta no hopi. di bèrdat den 21 miyon e no ta hopi, pero e ta mustra ku pasobra ta ta e parlamentario bo tin ke men ora e ta ifo anto ta p'esei ta importante pa hende tene hende skèrpi ku bo vota pa e hende bo mester sòru di vòlge, ami por ehèmpel ta un hende bo por google mi subi bo ta haña tur informashon Mi ta sòru di publiká tur, kasi tur diskurso ku mi tin den parlamento, tambe mi ta publiká tur kos pasobra esei ta e parti di e parti di e transparensha di bo trabou. Ántes no tabatin esakinan, pero awoki e pueblo ta ke muchu mas pa loke ku e ta sinti ku e ta kontribuí. Dus bo tin ku duna nan e espasio tambe i ta p'esei ami ta haña hopi bia importante i interesante ku hende ta komentá riba e kosnan, pero si bo ke pa e ta e informashon korekto. Ku tin parlamentarionan ku ku no ta hasi e trabou, ni na Kòrsou nan ta hasié, ni na Kòrsou nan ta hasi pregunta, ni na Kòrsou nan ta den reunion. Dus, kiko Pero ta. nan ta den avion si. Einan e punto importante ta bin. Anto e Pero diskushon Yori, ei. mester tin un motibu ku ta den avion si nan ta i no den parlamento. E tarea importante ta pa e pueblo disidí na e momento ei. Pasobra e pueblo tin e yabi mas importante al final. Pero bo ta kere ora ku nos ta bai vota aki dos aña nos ta bai sinta kòrda ken a bia mas tantu òf a bai sin hasi nada? Mi no ta kere, personalmente mi no ta kere, pero e e trabou di e parlamentario bo ta mir'é ke men esun ku no ta hasi su trabou e pueblo mester mir'é, pero awor Pero kiko nos ta ta vota pa Nea mi ta bisa, populismo. kiko ta hasi trabou? E ta relativo, pasobra ami ku ta mata mi kurpa Kisas pasobra awoki por ehempel, mi a haña un aksidente pero mi a kuminsá traha normal, mi a sigui, mi tin. Pero ta bayendo bon si, no? Kon palabra, úniko kos mi no tin mag di kore outo ainda, dus nan ta, mi ta, mi ta dependiente, pero mi mama, e ta mi amor, si. E ta bon señora, awor ki señora ta shofer. Sigur, sigur, anto de bes en kuando koleganan tambe, e lastu ku nos ta den Traimerdia, mi a bai ku Ana Maria trabou, anto awoki señor Osepo ta bin wak mi despues pa nos, asina men e ta, e ta parti di di e hende su dinamismo, e forma ku nan ta funshoná i bo ta spera ku e komunidat ta bira mas ke men dor di informá, dor di no tin miedu di papia riba e tópiko aki por ehèmpel, pero tambe pa ami por siña, pasobra un kos ami ta siñando, mi tin ku sòru pa den parlamento e kos aki keda bira diskushon, pa e pa ora nan ta papia ku nos nos ta bin ku raportahe hasi un reunion. Sí, pasobra hopi bia bo ta tene, ma traha un relato. Esnan. Sí, no, con, con, con prensa por bisa nos no a bisa nada. Henter un relato bo a traha, pero ken sa? Ken sa? E ta bai den Mester lachi. hasi el e mas publico. Anto hunto ku esei, un kos sí pa mi e 400 bo hopi dikon? Dikon? Den un aña i mei e ta hopi. Den un aña i mei. Carabon, den aña pasá el a kaba. Sí, den un aña, pero. Of, ah, pió, pió, no, pero, un aña. No ta, pero aña pasá no ta 400.000 a kaba, sí. Bon, ta asina, No, atrobe, tabata, aña pasá tabata tin un presupuesto ku a ser trahá riba Covid. Anto ku no ta e parlamento ku nos a traé, nos a bin hañ'el, presis. Nan a traé riba base di e e Presupuesto di covid ta 200 mil. Ke men mitar di e lokual ku e tabata ta normal. Pero kiko a pasa aña pasá? Tur kos a habri. Parlatino a bin bèk. Dus e ora nan a kuminsá pone kronograma pa e komishonnan, ku nos ta papia dje, pa e komishonnan por partisipá. Kòrsou ku tin un ròl hopi prominente, pasobra lastu aki mes ora ku tabata mi promé be ku mi ta na Parlatino, nan a menshoná kon importante Kòrsou ta ta den e desaroyo di tópikonan den Parlatino pasobra su presensia semper ta tei. Anto nan ta splika e ora ei ku nan ta apresiá ku nos hasi e esfuerso pa bai, pero pueblo kinan no sa. Dus ta kosnan ku bo tin ku purba di wak kon bo ta bai trickle down e informashon pa juni. Suzy tambe sa. Awor, awor señor Mercelina, bo ke bisa mi ku komo ku ta ta un presupuesto di pandemia, e ta ta 200.000, pero por lo general promé promé ke esei e ta ta kuater, e ta ta mas tantu. E ta 500.000 asina, laga nos bisa. Si. Pero mi ta kòrda ku nunka m'a tene la kaba. Pasobra ta pandemia no. Nunka e promé nan lo no kaba. Mi ta kere ku e aña aki tampoko lo no kaba. Nos ta apusta? No, ami no. No, ami no. No, e aña aki lo no kaba. Pasobra e aña aki bo tin un presupuesto normal di parlamento. Ok, awor ban riba e komishonnan. Manera mi a bisa bo, mi ta bai riba e komishonnan. Mi ta mira hende nan ta reakshonando aki kaba. Ban riba e komishonnan. Kuantu komishon tin den parlamento i ta dikon tur mester bia kada bes? Por ehèmpel. Den Parlatino. Den Parlatino. Si. No, no. Den parlamento di nos bo tin komishon di kiko, komishon di kiko, komishon di kiko. Ok, anto hopi bia bo ta tene ban ku e edukashon manera bo a trese laatste ei. Ora ku tin afó ta tur di bo bai? Depende. Depende, splika. No, si. Den Parlamento di Kòrsou nos tin alrededor di diesun komishon. Kimen bo tin komishon di asuntunan doméstiko, so ami mes ta den shete. Si, mi ta den shete komishon, pero bo tin asuntunan doméstiko, pero tur ministerio tin un un komishon. Por ehèmpel, ami ta presidente di Komishon di Desaroyo Ekonómiko i visepresidente di Hustisia. Bo tin Komishon di Werkwijze ku ta prosedura parlamentario. Anto bo tin HNO, Enketa Komisi, kual tambe mi ta den. Dus bo tin e komishonnan ei. For di esei, Parlatino por ehèmpel, tin komishonnan. Den Parlatino ami ta den e Komishon di Turismo i Medio Ambiente. Anto mi ta den e komishon tambe di Ekidat di Género, Niñez i Hubentut. Pero bo tin otro komishonnan manera edukashon, bo tin komishonnan di asuntunan gobernamentales, bo tin bo tin bo tin sigur pa mi pa mi por bisa un entre diesun pa diesinku komishon di Parlatino. Kada un dje komishonnan ei Kòrsou tin representashon di dos miembro, unu di koalishon, un di oposishon. Anto den e direktiva di e komishonnan ei nos tin tres representashon. Ke men nos tin señor Osepa ku ta den direktiva di asuntu di komishon di ekidat di género, niñes i hubentut. Bo tin e ta un visepresidente, primer visepresidente. Bo tin señor Amerigo Todey ku ta tambe ta un visepresidente di komishon di medio ambiente i turismo. Anto bo tin señor Ramon Yeung ku ta sekretario di edukashon. Dus bo tin e tresnan ei. Anto den hunta direktiva kaminda e presidentenan ta sintá, presidentenan dje parlamentonan ku ta representá, dus bo tin alrededor di un bintitres persona den e hunta direktiva. Den esei bo tin Charetti America Eduarda. Dus ta nan kuater basikamente ta parti di direktiva. Anto hopi bia ora tin reunionnan di Parlatino nan ta esnan ku ta mas wòrdu yamá. I e komishonnan hopi bia pa efektividat di e tópiko nan ta reuní ku mas ku un komishon. Dus e ora ei bo ta haña ku un komishon di manera lastu aki, un komishon di asuntunan di ekidat di género, niñes i hubentut ta reuní huntu ku e komishon di edukashon pa nos por a trata riba e tópiko di kódigo di famia, nos por a mira e efektonan ku pandemia tabata tin riba labor, dus desempleo di hubentut den presentashonnan ku tabata tin di diferente parti. Un di e kosnan pa ami e aña aki mas mas bon i sigur for di e leinan modelo ku mester bini, anto bo a tende tambe den presupuesto kon nan a papia riba dje, ta food security, seguridat alimentisio. Ora hendenan kuminsá tende hende papia dje kos den parlamento, bin bei ku ta di Parlatino ta bin. Si no, e ta, mi tin ku bis'é pasobra e liña ku awor ki nan ta kanando pa ku si no ta pa Parlatino nos no tin e liña ku FAO ku ta e Food and Agriculture Organization ku ta parti di Nashonnan Uní. Einanan e kontaktonan ei ta bini ku ta ku ta importante. Pero ami por ehèmpel ta mira un di e kosnan mas úniko, anto mi ta spera ku kon komunidat hende meskos ku nos ta usa nos telefòn pa subi riba Facebook skibi kos òf papia kos, Google tambe tin ora. Anto nos por Google mira kon Cuba a atendé ku kódigo di famia. Anto kódigo di famia ta un tópiko último aki ku bo ta mira kon e proseso ku nan a purba di atendé den e kuadro ku dor ku famia a modernisá. Ántes mama ta keda kas, mama ta kuida. Awor aki bo tin tata i mama ta traha. Welanan ta kuida yunan. Yunan mes. No, welanan tin bia ta kasi mes grandi ku e. No, asina e ke men e proseso. Anto Cuba a kana un proseso di a modernisa i esaki ta un ta kanando awor ki den e trayekto di den e komishon aki pa ser akseptá pa asina e bira un lei modelo den Latinoamerika. Pero awor señor Mercelina, ora mi tende bo papia asina aki mi ta bisa oke abo ta unu ku bo ta bai bo ta studia bo kosnan bo ta publiká nan Bo ta, laga mi bisa asina aki, bo ta, bo ta traha pa e, e, e plaka ku ta hinka den bo biahe. Laga nos papia kos hopi kla. Ami no ta kòrda nunka ku mi a skucha un parlamentario, i ku tur rèspèt pa e sobranan, splika, sea, sea públiko ta kere aden òf nò, pero e tarea di un parlatino i kiko el a hasi i, i kiko, kiko a sali afó. Pasobra ta esei ta e kos, no? Mi ta kòrda dia ba app mi for di, tur nos anda ta? Panama. Panama. Anto mi di ku ora bo bin, bai check pa mi e ultimo, fei dies, dies, dies bin ariba, kiko t'e logronan? Paso finalmente ta logro ta papia. Paso bo por bisa mi bo bai hasi tur e kosnan, pero si e pueblo no ta wak kos konkreto, o bo por bisa mi si tin bia e kos konkretonan ei. No ta sosode djawe pa mañan, pero awor ba pasa bo kuater aña, bo ta bon bezig, por ehèmpel ke kos dam awor Partido Nashonal a kai afó. Ki bo ta hasi ku tur e konosementu, ki bo ta hasi ku tur e konan ku bo ta bezig kuné aki? Kòrda bon, mi ta mi bisa ku Nashonal ta e pèrdè elekshon, pero si. Afkloppen, pero pueblo ta. Pero pa bo Pa nan bisa ku ta huntu ku mi sinta pa ta seko. Bo ta komprendé? Kuentas klaras konservan amistades. Si akaso esei pasa, anto alegi pasa ku mas. Si mas ku klaro. Manera djaluna ku Max Sainz a yama, e ta un di nan ku el a splika tambe i mi a hasi e pregunta, pero ku tur e konosementunan ei, e gobièrnunan a balorá e konosementu ei pa bis'é tende, bin aden pa mi, anto tur e kosnan ku pueblo a paga pa bo bai, splika nos kiko nan ta, mira ku nos por yega na un, un, komo ta bisa? Un konkretisashon, un relato, un esei nan. Pa nos por mira e kos den práktika. Anto mi ta kohe ehèmpel, mi a bis'é tambe dia di Aruba, etcetera. Pero nan ta balorá, supongamos, supongamos, no? Atrobe, supongamos ku bo no ta bin bèk aki dos aña, tur e konosementunan aki, ki ta bai pasa ku nan? Bo ta kere gobièrnu ku lo bin despues lo bisa, señor Mercelina, abo ta un ku kuater aña ta on the ball, bin bisa nos kiko ta e kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné pa nos sigui den Parlatino kuné. Pasobra asina ki boso tur ta bai, e otronan ta bin, no, nos tin ku bai hasi Nos tin bai ser rekonosí, nos tin ku bai wak, ke men e kos ta bisa manera di nobo. Bon, e Ami ta mira e robes. No, e ta parti di demokrasia, ta unu. Di dos, por ehèmpel, ami por papia Gwendel. Ya, ya. Gwendel semper a prepará su mes asta promé ku polítika. Ke men ami ku mi diesinku aña mi a konosé presidente di di Surinam, mi tabata ta Reverend Jesse Jackson. Esnan ku konosé bo sa. Einanan, ke men no ta no ta kita, bo a trapa Parlamento Europeo. No ta polítika a pone ku Gwendel ta biaha. Einanan, ta Parlamento Europeo, etcetera. Pero bo ta di akuerdo ku mi si, ku Parlamento ta ta polítika a pone ku un par hende por biaha. Huntu ku esei. No, mi no ta kere ku esei. Pasobra paso trobe demokrasia. Por biaha bai Palatina. Si no, pero no, demokrasia. Pero demokrasia, demokrasia tin un forsa. Anto e tin ku duna tur hende oportunidat. Anto esei bo ke hasi den e generashon siguiente tambe. Ami esei ta e forsa ku a pone ku ami por ehèmpel ta den Partido Nashonal. Pa komprondé di mira kiko Maria Liberia Peters a hasi, kiko Doktor a hasi, kiko Wancho Everts a hasi. E hendenan ei, nan ròlnan di no ta un parti di un pueblo mal agradesí. Paso e pueblo aki ta chichinina come lubida. Dus bo ta siña cu tur hende haña chens. Mira ki wak, Nacional ta un partido cu a forma e pais aki. Awe mayoria di nan bisa bo Nacional no haci nada pa mi. Ta ta e realidad mi ta splicando con hende ta. Awor cu mi cu mi ami ta consciente, mi ta den e generacion cu tin cu carga e responsabilidad pa sigui. Cu ami ta consciente mi ta mira cu mi no tin cu warda e informacionnan ey keda den kashi, pero kon mi ta transform'é hinkele den e tempu djawo. Anto esei ta keda e responsabilidat di esun ku ta sinta einan. Un kos ku ami ta primintí awe ku mas siña, di mira ku nos tin ku ban hasi e komunikashon di e logronan òf at least di konosementu. un kos importante, dus mi ta primintí, mi ta bai traha riba un reunion di evaluashon general pa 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 yama wak, mi ta spera tin mas parlamentario ku lo ku lo haña esaki interesante, pero pa bo yuda komunidat riba e fortifikashon di ròl parlamentario. Anto un kos ku ami, ya mi ta bezig kuné si, pero mañan mi ta lans'é, mesun kos ku mi a hasi Mas e dos bia kaba, pero e aña aki mi a bisa ku mi ke analisá tambe evaluashon di un aña i mei komo parlamentario. Mi tin tur mi, mi a hasi mi relatonan, mi kosnan, pero pa mañan mi ta lansa por ehèmpel ku mi ke un enkuesta pa pueblo por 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 duna, pasobra bo mester hopi bia na Kòrsou nos no ta traha ku datos, esei ta pone ku e kos ta bira vaag. Nos ta traha ku van horen zeggen. Anto e kos ei no ta no ta yuda, dus esei ta e diferensha ku bo tin ku purba duna. Awor Pa mi bai bek riba algo ku bo a pasa lieli e bai, pero mi ta bin bek. Sorry. Si, si, el a keda e archivo. Mi por tin grip, pero e archivo ta Ta keda keda drai. bibu. Bo a menshoná ku algun rato pasá den bo intro, bon, eigenlijk no introduccion, den loke bo ta splika, ku tin, si tin parlamentarionan ku no ta hasi nan trabou manera mester ta, ya, ta parti di demokrasia. Bo a menshoná tambe ku, ya, tin bia Ni den parlamento mes nan no ta haci e trabou of nan no te. Nan no te, nan Con no ta. ta posibel cu nos por tin parlamentarionan cu mi ta scucha papia mes den reunionnan cu ta pro cu contra so, anto ta nan tin cu bay pa latino bay defende pais? Como bo splica e cos ey, señor Mercelina? Cora bon. Ta parti di su, e wak atrobe, ta Parti parti di democracia. no, no, parti Ah. di e responsabilidad parlamentario. Pero e Cora tin ta un responsabilidad bishita di aki mes, trabou, toch? bishita di trabou, ta bin con, ta un bishita di trabou e ta. Un bishita di trabou den exterior ta parti di e responsabilidad Pero mi ke parlamentario. mira activo aki. Amen. Aki mi ke mira Pero nos tin, activo. mi ta Anto pa spera mi cu. evalua cu ora ke bay representa pasobra ta ta bosan cu ta bay señor Mercelina bosan ta cara di nos tur. Razon. Bosan parlament parlamentario ta representa ami cu tur enan cu ta wak na casa. Razon. Anto mi ke sa fey aki cu bo ta capas. Awor mi ta tene tal ena bay tal ena bay mi sa ta cua esey ta atrobe? Pasobra bo no sa tende. Local, local Si mi no, ke mi men. completamente, mi Anto ta kiko comprende. ta, kon, kon mi mester aseptá ku ni na Kòrsou mes bo no ta den reunionnan òf si bo ta ei mes ta bo no ta skucha nan, anto abo ta bin representá mi internashonal. Te nan mi ke yega. Trabou di e pueblo di ta skèrpi pero medionan di komunikashon tambe. Paso ora bo ripará e koi, dikon bo no ta yama e parlamentario laga e bin splika? Hasi e e kon ei lo yuda fortifiká e tarea paso di bèrdat si e parlamentario ninga anto di informá pueblo tambe. E parlamentario a bisa ku e no ke t'ei pa splika kiko el a hasi etcetera. Paso eseinan solamente lo hasi nos mas mihó. No tin otro forma ku nos por traha riba hasi e pueblo aki mas resiliente, mas mihó, ku nos por deal di ta konstruktivo ku otro. E no ta destruktivo, e ta konstruktivo. Pasobra tin hende ta pensa ku kritika ta un kos malu. Ami ta kere. No, no. Kritika konstruktivo ta un kos bon. I asta esnan ku ta buska pa destruktivo nos ta filter nan purba saka e kosnan bon for dje. Pasobra mi ta kere si mi lo no a filter por ta ami ta sinta aki na awe, pero si ta e nesesario pa bo por yuda eduká. Esei ta bo tarea. Awor señor Mercelina, kon bin parlamentario Martinez por Fo'i djaya mi manda un komunikado òf reakshoná, splika ku ta ku ta ta koe bon bida, Bo ta sa, gasta meneer Glenn, menti mi no pueblo ta, su sèn, mi, mi no ta menshoná ta. nòmber di e parlamentario pa e rato mi ntende ku ta ami No, no, ami a si ta okusá. pasobra ta No, mi sa, bèrdat, el a pero papia den mañan prensa, ami no? ta haña menasa riba mi ku ami no tin mag di menshoná nòmber di hende. Anto, ei banda mi ta hopi stret. Mi Ya. no ta hasi asina ku hende. Mi no ta, mi no sa mete ku kos di hende. Si e no mete ku mi. Pero ta un kos públiko e ta ta. Totalmente, enton mi ta spera pueblo tambe ta nota esei. E realidat si ta e kos e mester puntra e parlamentario, anto atrobe e ta un refleho di loke si demokrasia a skohe. Anto mi tin ku deal ku un famia di 21. E famia di 21 tin kosnan bon, tin kosnan ménos bon. Kiko nos ta hasi den e pais aki, ta p'esei e parti evaluashon ta importante. Kiko nos ta ban hasi pa pa drech'é, pa duna oportunidat n'e generashon nobo, pa nan por mira pa mayan nos no por tende ku nos yunan no por papia tur idioma mas, pero nos ta kana broma ku nos por papia kuater idioma, pero nos ta papia nan bon. Ta kosnan fundamental den nos pais ku nos mester realisá ku ta e echo di e tipo di kosnan aki ku nos ta laga pensamentunan miskiña stroba desaroyo di otro i nos no ta mira e efekto. riba kiko nos Pero ta bo ta hasi mañana. comprende, señor Mercelina, cu e loke nos mes tambe a ricibi den prensa y e ta ta all out. Mas cu claro. Bo no ta comprende cu ta haci daño na por ta n'e trabou di Parlatino. Osea, pa e, el a bisa, e ta bay mas, el a hasta e dia ta hinca su sèn bek of anzo. El a bisa tambe cu boso a bay sinta, apenas a papia un palabra, ta sinta sinta scucha. Bo ta comprende si ke cos ei hunto cu tur e dudanan cu tin riba biahenan ke la sin cos da un daño. E ta yuda, wak mi ta pa, Na mi e mi cos. por cue ehempel ei pero mi por cue den hendenan di coalicion tambe cu ta haci cosnan ei. Anto cu ta cu ta daño pasobra e ta popular. Bo comprende? Ya. E e topico pa bo papia cu e ta masha popular pero bo tin cu puntra nan kico nan a haci, dicon nan ta pensa asina pasobra bo ta limitando un pais chiki, isla, di bai diskutí ku ku otro senadornan, diputadonan ku tin miyones di hende, anto pa abo bisa ku nos no mester dje koi, ku nos no ta bon, anto eri bo no ta trahando riba desaroyo di bo pais, bo no ta trahando pa adelanto di bo pais, anto e ta duru pa bisa, pero bo ta mira den echo si. Ami ta bisa semper, bo tin ku midi e loke ku e hende ta hasi komo su etika di trabou. Pueblo a skohe. Anto esei nos tin ku respetá. Awor, promé ku mi pasa riba esakinan diferente reakshon, na mi un follow up di bosan biahe di Atlanta. Ya, abo tabata tei presente, hopi a kuestioná mes tambe dikon bos na bai Komo parlamentario. Komo parlamentario, para banda di ministernan na Atlanta, kiko ta ta e funshon einan? Kon bin bosan ta ta einan na mesa? I un follow up, kiko a sali? Awor aki ta kiko, seis luna despues. Sí. Bon, for di e e biahe di Atlanta na promé lugá ta un invitashon ku e ku e Komishon di Desaroyo Ekonómiko a risibí. Den esaki mesora tambe, pasobra tabata un dje promé invitashonnan, komo parti di presidente di esaki, nos a bin ku Novum traha riba un plan di e komishon komo desaroyo ekonómiko. Den esaki mes tambe a a pone ku kiko ta hasi na importansha ku ta turismo, industri, industria, anto e e partinan ku nos ta ban fortifiká ekonomia, kosnan mas chikí empresarial. Ora nos a haña invitashon aki riba e kuadro turismo, nos a mira, oke, bèrdat, ta CTB a manda invitashon, nos a haña, pero nos no ta laga tur hende di komishon bai. Nos ta pone dos kupo, anto esei ta importante. Esun di Curinde nos a bai ku tres, Un di oposicion, dos di coalicion, ke men ku ta MFK ku Nacional. Dus, pa bo mira e diferencia. Na Atlanta, e simpel impacto ku parlamentarionan tabata tei a pone ku e biahe a mira su, laga nos bisa, e banda di deporte diplomatico. Pasobra prome ku un minister lo a bai spesifikamente riba e kuadro solamente di Ehekutivo. Ehekutivo di ehekutá huntu ku Atlanta Braves kiko nan a logra etsetera na Atlanta. Pero pa pa ku nos el a bira mas diplomátiko. Ora ei nos a bai na e na kaminda kònsel di di Reino ta. Den e kuadro ei nos a bishitá State of Georgia den su proseso I asta ku einan nos a kuminsá papia riba sierto kambionan fiskal ku lo por bini, anto ku nos ta tratando riba dje, si tur hende por a wak riba presupuesto mes, ta puntonan ku nos a bin kuné dilanti, kon nos ta ban hasi riba e kambio pa yuda peloteronan internashonal su sèn por keda aki den invershonnan. Anto e e ehèmpel ku Georgia, State of Georgia tin pa su lei legislashon, ta eseinan nos ta mirando komo ehèmpel ku nos ta trahando riba dje pakiko nos ta ban pone den den fruta pa ku lokualnan ku ke logra e aña aki. Pasobra ta dos, laga nos bisa, dos ministerio basta òf huntu ku Ministerio di Ekonomia importante pa ku pa ku realisashon di esaki ta e Ministerio di Finansas ku ta kai riba e parti fiskal pero tambe riba e Ministerio di Desaroyo di Enseñansa, Kultura i Deporte. Dus e eseinan ta unu ku nos ta hinka den e trayekto. Pero si, ke ta sumamente importante, nos a hasi bon uso dje oportunidat ei i bo ta mira ku e efekto ei a pone tambe ku despues Miami Marlins su interes a krese pa ku nos a bai i den e proseso ei nos ta kanando. Ke men, nos no mester mira deporte komo, ah no, kiko e parlamentarionan ta bai hasi? Mi ke men di, E deporte su diplomacia economico ta bini cu ora e forsa hende nan a reconoce nan di ke men mi ta papia di ora cu consul a mira cu nos tabata tey e representacion di e pais ta asina fuerte riba e topico di deporte cu nos no por lag'e bay asina sin mas anto dus nos ta ketu bay bezig y mi ta spera mucho mas bon sali fo'i dje. Con cu bay bin Atlanta ta un ekipo. Un organisashon relatá pa años ku Kòrsou. Eso. Si tin un ekipo ku sa di Kòrsou etcetera ta Atlanta Braves. Ok, ban pa e reakshonnan. Menshoná nòmber di parlamentarionan ku segun bo no ta hasi nada. Esei sí no por ta mi tarea. Ya, no. Pero, pero awo. Mi no por hasi koi. Un hende mester e por evaluá pa su mes kua bo ta tende mas tantu ku otro. Esei mi no ta hasi nada, pero mi si mi no ta skuch'é den prensa, si mi no ta skuch'é den parlamento mes tin bia. Si nos ta sigui parlamento, pasobra ora parlamento ta públiko, tur hende por vòlg, tur hende por sigui. Einan e kos ta ku si e no ta hasi nada esei ta otro kos, pero loke ami anto, pasobra mi sa el a manda puntra mi sa na ken, ta un sin ta na abo ta na ami, pero ami ke mende ku hopi un hende ku bo no ta tende vosiverá den parlamento hopi anto Ta e tin ku bai vosvera afó i nan i ta Mi ta spera ke ta skucha ami si. E dageld ta yega pa paga tur kos i ta sobra pa dibertí i kumpra yen kos. Esei si mi no ta. Pa ami, no. Anto ami ta hende ku ta invertí. Ke mi tin ora mi ta paga mas mes, pero e no ta, esei no ta Pasobra e kos ta bisa, mi importante. mes ku a bai diferente dienstreis komo simpel trahadó di gobièrnu tempu mi tabata traha, Tabata haña sufisiente sèn pa tur kos, dibertí, kumprá E ta hasta papia komo kos. ámtenar. Bo ta komprendé e diferensha? Ku bo a splika ku pasobra Ora Santa gobi bai ku Presis, ku ámtenar medewerker. ta haña Ya. tur einan. Parlamento no tin esei. Ya. Anto hopi bia nos no ta sa kiko ministernan a paga pa. Anto un parlamentario sí. Ya. Oké. Alright. P'esei e dualismo ta importante. Pa hende por komprendé parlamento ta parlamento, Gobierno ta gobierno. Un ta riba un otro topico aki dia pa bai studia. E ta bisa cu el a keda el a hari te yora di ei. Ki mas? Puntra Wendel pa mi e ta corda, si bo ta corda di el a bisa con su mama a yora paso Pastor Morrison a bai studio Studia na afo. Ro esta Fred no si. Ta te ke el a bira propaganda di 50 aña di Tele Curaçao? Si, si, si. Pa bo mira cuanto tempo. Bon tardi Glenn, hopi bunito ku Parlatino ta menshoná i balorá presensia di Kòrsou durante nan reunionnan. Señor Mercelina por splika ki balor agregá esei tin pa e pueblo sin trabou den nesesidat engañá dor di su representantenan? Engañá ta un palabra fuerte, pasobra atrobe e ta bai pa ken e e pueblo ta mira komo su representante ku ta sòru di hasi esei. E echo so ku kada, ta asina mi ta bisa, ku kada tópiko, komishon, karta, reunion ku bo ta tene parlamentarionan ta menshoná òf duna ehèmpelnan, pero kisas no ta relat'é bèk na Parlatino, ta algu di formashon i konosementu ku bo ta dunando bèk. Unu, pasobra ta kòrda ta un órgano legislativo e ta, ke men ta parlamento na mas grandi ku otro paisnan ku tur, ke men ta un un nan nos bisa un órgano diplomátiko hopi hopi grandi. Dus esei ta e E logronan i mi no por bisa engañá pasobra ta bai si na kiko nos komunidat ta mira importante i e echo ku hopi biano e koke ta doloroso pero ta bèrdat parlamentarionan ta wòrdu ami mes tambe ta wòrdu klasifiká tur ora ke men nos ta wòrdu no pa mi mes di di algun di mi koleganan bo ta yega trabou i hendenan ta bin pidi bo kos tur dia. Pero e tarea di mas importante ta pa bo por sòru pa e maneho ta bon na lugá. Si e maneho ta bon na lugá, anto hopi bia nos ta sali duna, pero no ta esei ta e manera pa bo siña un hende di piska. Bo sa, ta e tópiko aki mi kier bai trata, sin ta sa ku lo bo mishi kuné den kiti na kachete aki rato, e tópiko ku bo a menshoná ei, nos a pèrdè di, nos a pèrdè bèrgwensa di pidi kos. Antes Bo mes a yega, señor Mercelina, wow, bo sa. Así ni. Awendia mi. Mi sa kon bisa bo, pero. Ey, ku masha bèrgwensa bo ta pidi wende un kos, pero awor aki, kiko kos ei ta nifiká den un pais? Kiko kos ei ta nifiká? Sin, sin, tin ora sin rèspèt mes, sin tin kunes, hende mi por mustra bo den telefòn. Pero esei ta nifiká un nesesidat enorme ku hende no a pèrdè ku bèrgwensa. Pas, i mi no sa ku Nos atrobe pasobra ta tin un kos ei ku e tempu di antes su pobresa ku tabata mas tantu ku awe, anto awor ta djis covid a aksentuá sierto kosnan, sigur nos tin kasonan hopi deplorabel i no bon ku nos tin ku drecha, pero bo ta mira ku e hende su norma i balornan, kosnan básiko no ta mester wòrdu reaktivá. Nan e bisa asina paso desensia no tin di haber nada ku pobresa òf no serio e ta ferfelu pero desensia no tin nada di haber ku esei paso un hende por ta desente. i pober. Awor tin un aki ku ta rekete kontra di tur loke ku bo a trese, bin por bai bisa tur e palabranan ku el a bisa. No, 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 no. Pero a lo menos e ta bisa, bisa señor Mercelina ku e pei riba bo frenta ta di pobresa. E pei riba mi frenta ta di pobresa. E si no ta kere atòl e asuntu di biahamentu aki ku ta na bienestar di pais, ku tur e parlatino, ku tur e kosnan ei. Ya, Tin hende tin opinion diferente. Tin atrobe ami mi tin hende ku gusta mi, tin hende ku no gusta mi. Ah, ya, mi Si no tambe lo mi a si. binda bira bendedó di ice cream. E echo ku mi ta politica ta mi proposito, no mi karera. Un Anto ta mi sa ku mi ta sòru di eduká pa e yunan di e meneer òf e señora ku ta mira esaki, nan si tin un Kòrsou muchu mas globalisá. Mi por ta den un Den un mundu kaminda ku mi ta mira kiko Union Europeo ta hasi, den un un pais poderoso manera Hulanda ta forma parti di Union Europeo, ami komo Kòrsou ke isolá mi mes, ke ke no ta parti di mundu, ke no ke duna oportunidat na na mi yunan pasobra mi mes akinan no tin e espasio. Kòrda mi ta un isla si, rondoná di laman Karibe. Un ta bisa kinan sa ki sita na ta elogiá bo splikashon i ta bisa danki pa e splikashon di señora Mercelina. No ta 21 parlamentario ta bia asi. Tin parlamentario ku bo no sa ku nan t'ei mes. Ya, e ta menshoná nòmber. Ke men na dje, ke men na dje e sènnan di biahe no ta bai. Dus tin algun ku ta bia pa esnan ku no ta hasi biahe. Ok, e kuchó kòrta dos banda. El a elogiá bo banda. No, pero e ta papia bèrdat. Ami ta gusta pasobra e ta, e ta bi duna bo e e liña. Ok, finalmente. Esaki ta bisa bon splikashon i Glenn bo tin rason pasobra e relatonan nan tur ta bai den kashi i bo no ta tende nada mas. Ta bon pa bini un sistema ku esnan ku por ta no ta bin bek den parlamento tòg pasa e konosementu over. Ta loke mi a trese dilanti pasobra bosan ta bai kuné. Max Sanchez ta bai ku tur. Max Sanchez a bai ku tur. No, e no a bai kuné, pasobra por ehèmpel ami tin hopi kontakto ku señor Sanchez, mi tin kontakto ku señor Royer. No, pero Ke mi segun mi e dashi mi aki ta famia Royer regalá mi. Pero pero komprondé mi no, komo pais hopi parlamentario a bai Parlatino hasi bon trabou òf kualke otro biahe. Pero ora ku nan bin bèk, aparte di e relato ku nan traha, despues ku nan no ta den parla. Parlamento mas nan a bai ku nan konosementu i i parlamento no haya nada un relato tin pero ken ta lese aba lese e relato na ora ba yega di kuater aña Ami pasá. si a lesa algun vooral pa ora mi a prepara pa mi pasobra Parlatino tabata mi prome bia den december e prome nan mi no a bai pasobra mi a skohe di inverti den IPCO etcetera dus ora ku mi a a prepara pa mi bai mi Parlatino Mi a sinta lesa tur e relatonan bieu di mi komishon pa mi por komprondé kiko, de ke se trata, unda e topiko ta awor aki. Vooral pa manera turismo i medio ambiente mi no a mi no a bai ainda, pero mi tin kontakto direkto ku e presidente. Dus pasobra pa ami ta hopi importante vooral den mi tarea komo parlamentario e kuadro ku awoki por ehèmpel un dje logronan di mas bunita ta ku Kòrsou ta forma parti di un un OPCC ku ta un Observatorio di Parlamentarionan di Caribe cu ta traha riba transicion y clima. Anto mesun cos, e ley di medio ambiente cu awor ki ta den proceso pa bin p'e aña ki ta un dje prioridadnan grandi di pais cu nos tin cu pasa. Mi mi rol di influencia ta hopi grandi na e informacionnan como un pionero den e den e plataforma ey. Dus bo tin cu mira cu atrobe nos ta trahando riba. Ku vishon riba un oportunidat, riba un komunidat muchu mas bèrdè, mas konsiente, i esei tambe lo baha kosto di bida. Lo sòru pa, ora nos ta ora hende tende papiamentu di LNG, e kambio ei tin ku baha kosto di bida di gastunan koriente, di awa. Dus Bo tin ku purba di splika e hende mas tantu posibel pa e sa ki impakto tin na momentu ku nos ta muchu mas duradero, efisiente, di di kuido, stòp di dispidí kuminda pasobra tin hende ku no tin i den e mundu aki ainda na Kòrsou nos por kome, tin hende ku no por kome den e mundu aki. Sí. Bo, na Kòrsou no. No, pero pero e hende ei mes e por sali afó e ta haña un hende ku por dun'é kuminda. Tin kaminda ku no tin esei at all. Ya, m'a komand'é bo. Finalmente, un ta bisa kinan Wendell ta elokuente. Esaki la terminá. Nos por terminá kuné. Wendell ta elokuente. Nos ta hasi nos bèst. Anto, ya, e otro reakshonnan ta hopi. Mi por bai riba nan tur. Pero di tur manera mi ta kontentu ku bo. a reakshoná, pasobra televidente mi tin ku bisa el a reakshoná mesora ora ku nos a trata, no ta riba Facebook bo pone kos no? Sí, sí, sí. Sí, Riba ta un riba, komentario di un òf un kolega. komentario di Sí. un, sí, sí, un komentario ku mi a duna di, i mesora el a bisa mi ora e bia e ta dispuesto pa bin splika, anto mi ta kere asina mester ta así. Asina mi no laga kosnan bai biba nan bida. Awor, nos tur sa, mi ta kere ta un sekreto, esnan ku konosé Wendell, no ta pasobra e ta sinta aki, sa ku Wendell ta dependé di polítika pa el a sali i konosé mundu. Nos tur sa, esnan ku konosé. Ya, esei lo ta un edge, esei a resultá un edge pa bo, ya. Pasobra ta preparashon ta tur kos. Sí, ta un edge pa bo. Pero, atrobe mi ta spera ku mas y mas den parlamento, no papia di relato, pero splica, pasobra tin bia tin logro, pero nos no ta bisa e pueblo. Mi no sa dicon, pero nos no ta bisa e Miedu, mi pueblo. no sa cu ta miedu, pero e ta yega asina un, pasobra ta p'esei mi ta e cos importante. Mi tambe ta siñando fecha aki. Anto esei ta e forsa, na momento cu mi siña cu E hecho cu hende ta keda bisa, nos tin relato, Pero nos ata, tin relato, pero dikon lo bo tin splika e kos ku miedu? bo a logra. Dikon lo bo tin miedu pa Pasobra e splika un pueblo aki, logro? pasobra e pueblo aki tin e pensamentu ku si bo sali, atrobe wak tende kiko meneer ta bisa Sí, mi òf e sí, sí, señora, sí, sí. ku si bo sali afó ta hasi dushi tin, kaminda ku ta bishita di trabou, Bon, ke tin men, a hasi dushi sí. no, tin e e grupito ku ta hasi dushi Mi ta por ta, gosa bo, mi ta ta masha, gosa ta bo. masha limitá, pero Pero ta e nèt nan t'ei. ta haña atenshon. Pero e t'ei sí. Mas ku klaro ta refleho di refleho di Finalmente, pueblo. finalmente el a acepté sí. No, ta refleho di Pero e pueblo. t'ei, e t'ei, Sí, e ta t'ei. refleho Anto di bo por pueblo. bisa un pi, un un grupito por daña p'e sobra. Sí. Wendel Mercelina, un placer pa combersa cu bo. Mi ta spera cu e televidente haña mas splicacion y comprende bon kico realmente biahenan di Parlamento ta haci. I ta bon e loke bo a splika di gobièrnu versus parlamento. E gobièrnu asta nos por bisa ta gasta muchu mas, pero komo ku bo no ta sa ku e parlamento. So bosan ta traha ku un budget i anto e budget ta kaba, anto bosan refill e, pero el a splika tambe ku ta un budget ku nan a bin haña basá riba pandemia. Pero ok, semper e ta ta den kare di 400 mil ku 500 mil. Ok. Gwenda Mercelina, No, danki. Danki. No, danki na bo, meneer Glenn. Anto, semper bai nos stay disponibel. Mi ta spera, kòrda mi a primintí algun kos. Sí, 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 No, sí, sí, sí. keep me on track Sí, riba sí, dje. sí, sí, sí. Pero tambe mañan mi ta lansa mi relato i tambe mi enkuesta. Eigenlijk mi tambe por bisa lansa awe. Bon, mi por hasi Bo ta awe sa ainda. ku bo ta yega. Mi por hasi awe ainda, pero di mes por sali mas bon i tur hende por No, mi a hañ'é anto komprendé. riba nos por ahí. Danki ku bo Danki, ta man. tei. No, semper na orde. Anto, e next biahe ta? Ku ami sa te ainda ta Ipko ta bin Kòrsou Ipko ta bin februari Kòrsou. ku Dios su poder. Ok. Sí. Ke men ta ki men gosta. Eso, sí. Bon, danki. Ban p'e break i ora nos ta bèk, un dje tópikonan ku mi lo bai trata den Kiti na Kachete ta loke mas dis lans, dis tep awor ei, ku e forma kon nos, kiko a pone ku nos a kambia den aserká i pidi hende kos.